Camwch fewn i'r stadiwm I weld 2 dîm o bêl-droedwyr disglair yn dangos I Tekkers gora mewn 5 gêm. Efo help llaw 3 chapten cystadleuol. A phawb isio ennill Tlws Tekkers. Am y capteiniaid Huw, Lloyd a fi Heledd. Ydych chi'n barod am gema bêl-droed gwirion? Yndan, da ni am brofi Tekkers yn cystadleuwyr ni wrth I 2 dîm newydd sbon cystadlu yn erbyn I gilydd. A'r gemau yn profi sgiliau saethu, gogledd a driblo'r timau. A wedyn erbyn hanner amser tro'r fans fyddi I weld faint maen nhw'n gwybod am bêl-droed o Haaland, Mbappe, Fishlog a Ramsey. Cyn iddyn nhw wynebu y wal goch am un cyfle arall I ennill pwyntiau pwysig iawn i'w timau. A chodi tlws anhygoel Tekkers. Reita, ydych chi'n barod I gyfarfod yn tîm ni? Y tîm glas Ysgol Bro Eirwg. Hywel sy'n chwarae I glwb Caerdydd. Y sgôr Tekkers mae o di roi i'w hun 10-10. Safle cowda ydi midfield. Sgôr Tekkers 10. 10 arall I Jacob y tro yma. Mae'r tîm yma yn llawn hyder. Ac Ethan I sgôr o, da chi di ddyfalu 10 hefyd. Rhowch groeso i'r tîm glas Ysgol Bro Eirwg! Y tîm oren Ysgol Twm o'r Nant. Yn gyntaf, Eiri sy'n rhoi sgôr llawn i'w Tekkers hefyd. Streicar y tîm oren ydi Mared. Gwyliwch chi, mae hi'n gyflym. Nesa, Harry yr asgellwr sy'n edmygu sgiliau slick Lerpwl. Ac yn ola, Maxen, fo sydd am gadw shots y tîm arall allan o'r gol. Ysgol Twm o'r Nant! Cyn I ni ddewis y capteiniaid, be am ni glywed pa mor swnllyd ydy'r 2 dîm yma? Tîm oren, gnewch sŵn! Tîm glas, gnewch chi sŵn! Swnllyd ofnadwy. Reit, pwy fydd y capteiniaid heddiw? A'r driblwr disglair Huw fydd yn cystadlu? Neu ella fi, Heledd, sy'n wastad yn cadw trefn ar y boes? Neu Lloyd, sy'n fel arfer I weld ar geir rygbi dim bêl-droed? Reit, dewch I ni weld felly, pwy fydd capten y tîm oren, Lloyd, Heledd neu fi. Dewch I ni weld. Reit gewn ni weld pwy fydd y capten i'r tîm glas heddi. Boys, da chi'n edrych yn hapus iawn am hynna. Lle da chi'n teimlo na Lloyd di capten chi? Da chi'n mynd I ennill? Gwrs bo ni. Tîm oren, Huw sgynna chi, be da chi'n feddwl? Hapus. Reit, da ni barod I chwarae'r gêm gyntaf. Dyma'r gig gyntaf a'r gêm ydy'r pyramid gola. Y sgiliau ar brawf i'r tîma. Saethu, pŵer a chywirdeb. Dyma'r pyramid. Mae 'na 10 bocs gola, ond ar hyn o bryd maen nhw I gyd wedi diffodd. Mwyn goleo'r targed, mae angen cicio tuag at y bocs. Sut da chi'n teimlo, tîm oren? Da chi'n barod I fynd? Yndan! Ar fy chwiba ni. 3, 2, 1. Gwan iddi. Licio'r dacdeg yna, Harry, cicio 2 bêl ar yr un pryd. Na'n agos. Fewn, Harry. Harry eto. Tekkers Eiri. Ei, Lloyd, ti'n nerfus? Na, dim o gwbl. Bron iawn. Da iawn.
Y tîm oren mor agos. Go on, Har. Ewch yn isel, ewch yn isel. Ewch am yr i gwylod. Am yr i gwylod. Isel i ni. Dy dactics di'n dda, Huw. Ia, ewch am y gola gwylod. Go on, Harry. Da iawn. Lot o shots pwerus, ond y pyramid yn dalcen caled i'r tîm oren, cyn bo Eirin taro nôl. A Harry'n defnyddio tacteg unigryw, cicio 2 bêl ar yr un pryd. Waw, dechrau cadarn iawn gan y tîm oren. 20 o bwyntiau wedi sgorio fanna. Ond mae'n amser i'r tîm glas fynd amdani. Ar ôl gweld y perfformiad yna, Lloyd, sut ydych chi'n teimlo? Ni wedi trafod ein tactegau, a ni'n barod i ni. 90 eiliad ar y cloc yn cychwyn mewn 3, 2, 1. Bron. Da chi'n mynd yn isel i ddechrau, ynddo? Ydyn. Mae'n iawn. Digon o amser. Tactics da fanna, Lloyd. Jacob efo'r gola cyntaf. Bron iawn. Un eto. Maen nhw dda, tîm oren. Bron. Ni'n iawn, boys. Digon o amser. Cwdan goleuo un arall. Maen nhw wedi cnesu rwan. Mae'n gyfarfod yn orfod. Ethan yn rhoi Bro Eirwg ar y blaen. Ydych chi'n gallu cael un arall? Maen nhw wedi sgorio un y fwy na'r tîm oren sy'n golygu tîm glas. Da chi wedi sgorio 25 o bwyntiau ac yn ennill rownd 1. Tactega'r tîm glas yn amlwg o'r cychwyn, dechrau'n isel a gweithio ffordd fyny'r pyramid. Ar ôl y gêm gynta, 25 o bwyntiau Ysgol Bro Eirwg, sgôr tymor Nant 20. Mae'n at yr hanner gyntaf, a chwrs rhwystrau twll mewn 1. Y sgiliau y tro yma driblo ar hyd y cwrs, tra'n sownd i chwaraewr arall, a 5 pwynt am bob gol. Dewch ni weld pwy fydd yn chwarae gêm rhif 2. Mared a Harry sy'n cynrychioli'r tîm oren, a Howell a Coda fydd yn driblo i'r tîm glas. Mewn 3, 2, 1. Gwra chi. Da iawn. Ia, dechrau da. Reit, rownd y bobl. Cyflwm bach. Adi mewn. Waw, un bêl yn barod, oedd hynna'n gyflym. Dechrau da. Gwra chi. Da iawn, Harry. Ei, mae rhain yn dda. Da iawn, gwra chi. Ei, maen nhw dda, ynddi. Dyna ddidys i Huw. Am dragback gan Harry, 5 pwynt arall. Dwch chi dau arall. Da iawn, cic da. Mae hein yn neud yr gêm yma edrych yn hawdd. Mared efo'r bêl dan reolaeth lwyr. Pan y ffordd. O, di'r bêl i fi mewn yn y rwyd! Nôl, di'r bêl i mewn yn y rwyd, Huw! Go. Hei, byddech chi'n neud i'r rhwystrau? Huw, dos i glirio. Mae'r dorf di gynhyrfu. Reit, bara chi frysio. Am ddiweddglo, mor agos.
Mae Red a Harry yn dangos pob math o Tekkers, ond y bêl ola yn methu'r twll. Cyfanswm y tîm oren 20 o bwyntiau. Boys, 5 uchel cyn i ni ddechrau. Hels ni'n barod. Mae'r amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1. O, dyna'r tactics yn syth. Da iawn, boys. O, waw. Maen nhw'n sownd yn yr hwyd. Yn y dechrau. 5 pwynt a Huw Owen yn tynnu cowda nôl i'r cychwyn. Mae rhaid i'r ddau ohonoch chi driplo, cofiwch. Down, boys. Come on, glass. Gnewch yn siŵr honni, boys. Cannu'r driplo tro ma. Da iawn, y ddau yno chi. o dan y rwyd. Glass. O, mae di mynd i mewn, o'r dechrau, No. Hywel, paid anghofio cowda, da chi'n sownd, cofia? Dyn nhw'n licio'r hwyd na di. Come on, team glass. Ydych chi gallu cael un bêl o'n ti mewn? Mae rhaid chi cicio mewn i'r twll. Kick you back. Come on, boys. Ni'n dod gyda amser. 20 eiliad. Come on, boys. Oh, no. Dis i am yr hwyd na'n do? Dewch i ni fwynhau eich bwyntiau Bro Eirwg ar y cwrs. Sgiliau anhygoel, ond y ddau yn mynd yn sownd yn yr hwyd lot. Sgôr Huw Owen a cowda 20 o bwyntiau. Waw, mae'r safon mor uchel yn barod. Dim ond 2 gêm, da ni wedi chwarae. Ond sgwni sut mae pethau'n edrych o ran y sgôr ar ôl yr ail gêm. Sgôr Twm o'r Nant ar ôl y gêm yna ydi... 40! Da iawn, ond be am Ysgol Bro Eirwg? Gawn ni weld. Bro Eirwg sydd ar y blaen efo 45, ond dydy Ysgol Twm o'r Nant ddim yn bell tu ôl efo 40. Dwi'n gallu teimlo'r tensiwn yn barod, ond mae'r tîma yn mynd i gael egwyl bach rwan. Hanner amser, os liciwch chi, achos amser y fans ydy hi i ateb cwestiynau, a da chi'ch ddau. Y capdeiniad yn mynd i gymryd rhan hefyd yn gêm 3. Huw a Lloyd, da chi'n licio golchi dillad? Da chi'n dda yn golchi dillad? Yndw, fresh. Raglen bêl-droed yw hyn, Hels. Mae hynna bach yn random. Yn random, ond mae yna lein dillad enfawr o'n blaen ni, ond peidiwch â poeni, achos mae gen i fi gwiz bêl-droed i'r fans yma i weld faint maen nhw'n gwybod am bêl-droed. Ie, maen nhw'n cael 5 pwynt am bob ateb cywir. A wedyn, mae rhaid i chi, y capdeiniaid, gicio tuag at y Cris efo'r ateb cywir ar y cefn am y cyfle i ddyblu'r pwyntiau. Chi'n barod? Dwi'n barod. Da chi'n barod? Reit, da ni'n barod i fynd. Twm o'r Nant, y flwyddyn nath Cymru gystadlu yng nghwpan y byd am y tro cynta. Ydy o'n 1942 neu 1958? Am 42, gnewch sŵn rwan. Am 1958, gnewch sŵn rwan. A chi'n gywir, Huw, i ddoblu'r pwyntiau, her am 58. Yn y cefn yma cw. 58. Oce, Bro Eirwg. Mae hi'n 13 munud mewn i'r ail hanner. Faint o'r gêm heb amser ychwanegol sydd wedi bod? 42 munud o'r gêm neu 58 munud o'r gêm? 42? 58? Cywir! Mae'r pwysau ymlaen. Pob lwc. Nes i gael o. Ei, lach yn chwarae tîm.
pwyntiau i Lloyd. Twm o'r Nant, yn ail gwestiwn. Sawl alarch sydd ar fathodyn Crys Abertawe? 1 neu 2? Am 1, gnewch sŵn rwan. Am 2, gnewch sŵn rwan. Da chi'n anghywir, dim ond 1 alarch sydd ar y bathodyn. Oce, Bro Eirwg. Anlwcus, bwy. Be ydi rhif Crys Calvin Phillips neu Ben White? Mae o'n 4 neu'n 10. Am 4, gnewch sŵn rwan. Am 10, gnewch sŵn rwan. Da chi'n gywir, 4 dyna chi'n gywir. Cyfle i ddwblu'r pwyntiau. Pwysa, Lloyd, pwysa. Da iawn, Lloyd. Reit, nôl i Twm o'r Nant. Y pellter rhwng Stadiwm Goodison, sef Stadiwm Everton, ac Anfield Stadiwm Lerpwl mewn milltiroedd. Pa mor bell ydyn nhw'n wrth ei gilydd? 1 milltir neu 10 milltir? Am 1 milltir, gnewch sŵn rwan. Am 10 milltir, gnewch sŵn rwan. Cywir! Huw, cyfle ddyblu'r pwyntiau. Dyliwn ni gael hwn, dyliwn. Pwysa ymlaen! Bro Eirwg. Bro Eirwg. Y pellter rhwng Stadiwm Dinas Caerdydd a Stadiwm y Swansea.com. 33 neu 42 milltir. Am 33, gnewch sŵn rwan. 42, sŵn rwan. Cywir! Pwysa ymlaen. Gadael y tîm i lawr, Twm o'r Nant, yn ôl ata chi. Rhif Crys Ben Davies yw glwb dim Cymru, oce? 4 neu 33. Am 4, gnewch sŵn rwan. Am 33, gnewch sŵn rwan. Cywir! Come on, hwn ydy un i chi. Oed Kylian Mbappe pam symudodd o i Paris Saint-Germain? 18 neu 22? 18, sŵn nawr. 22! O, cywir, 18. Oce, Lloyd. Reit, Twm o'r Nant, y cwestiwn ola, cyfle ola am bwyntiau fan hyn. Sawl gwaith mae Aston Villa wedi bod yn bencampwyr Ewrop? 1 neu 4? Am 1, gnewch sŵn rwan. 4? Cywir! Handi! Hyw! Sori! Dyma ni, cwestiwn ola Bro Eirwg. Cyfanswm capia Johnny Williams i Gymru. Oes ganddo fo 33 o gapia neu 42? 33? 42? Cywir! Reit, tawelwch yn y studio, Huw, ti'n barod am hyn, bwy? Be, ti'n Sut mynd i ti'n gael cael y tad i gyd yn y blaen? No. O'n i'n sylwan o. A dyna beth ti'n gael. A dyna ni, ddiwedd y gêm! Tra mae Lloyd yn crio, be am i ni edrych ar VAR i weld pwy nath ennill y gêm yna? Cefnogwyr gwybodus iawn gan y ddau dîm. Perfformiad da gan Huw, capten y tîm oren. Ond rownd i'w anghofio i Lloyd. Ydych chi chydig bach yn gytid ar ddiwedd y rownd dwi'n ydych? Unwaith eto, fi wedi mynd yn orhyderus a dalu'r pris. Unwaith eto, mae'n digwydd pob amser. Eisiau tynnu chdi nôl lawr i'r ddeiar, Lloyd. O, ella gawn ni'n neud Dyd lawr o fanna. yn y gêm nesa, ond cyn y gêm nesa, mae angen gwybod yn union faint ydych chi sgorio yn y gêm ddwytha. Reit, yn gynta, faint nath Ysgol Bro Eirwg sgorio? Waw! Diam. Twm o'r Nant, mae gennych chi 40 o bwyntiau ar hyn o bryd, ond be am ar ôl i ni ddangos y sgôr? Da iawn. Mae dal yn agos. 75. Peidiwch o poeni, dim ond 5 pwynt sydd ynddi, boys. A mae'r gêm nes yma i'r golis. Yr ail hanner, a'r gêm cyd-bwyso. Lle mae angen dwylo cryf a chyd-bwysedd cadarn ar y golis. 5 pwynt am bob pêl maen nhw'n dal. Mae'r bôl launcher yma'n saethu peli yn gyflym tuag at y platfform sigledig yma a bwriad ein tima ni fydd trio dal y peli heb ddisgyn
oddi ar y platfform, ond mae'r peli'n cyflymu wrth i'r gêm fynd yn ei flaen. Chydig bach yn anoddach felly. Gawn ni weld pwy fydd yn chwarae hwn heddiw. Reit, tîm, mae'r gêm nesaf yma i'r goalies, felly, Harry, pwy da ni'n mynd i gael? Maxen. Maxen? Pa Maxen? Mae o'n gol. Mae'n goalie. Ti'n gwisgo dy fenig yn barod, Maxen? Ti'n dipyn o foen y gol? Ynddo. Ers faint ti'n chwarae'n gol? Ers beth, am beth. Erioed? Reit, Maxen amdani? Maxen amdani. Ni angen gol geidwad. Be ni'n mynd i wneud? Fi'n gol geidwad. Jacob, ti'n gol geidwad? Dyna ni te, boys. Ar ôl 3, Bro Eirwg. 1, 2, 3, Bro Eirwg! Maxen, wyt ti'n barod? Ynddo. Tom o'r Nant, ydych chi barod? Da iawn, boys. Hawdd ar hyn o bryd. Dechrau cadarn Maxen, ond mi fydd y peli'n cyflymu, peidiwch chi a phoeni. Mae di mynd yn gyflyma. Dydy'r bêl yna ddim yn cyfri, mae eisiau dal y bêl i gael y pwyntiau. Mae'n gyflym wan, mae'n gyflym wan. Mae Tom o'r Nant! Mae Tom o'r Nant yn byd iawn! Mae llawn y sil! Dos ar ddalau! Jones, ei o chwith! O, chwith! Maxen yn neud i'r gêm yna edrych yn hawdd doedd. Sbiwch nôl ar y darna gora. Mae'n amser i Jacob wynebu'r ball launcher. Mewn 3, 2, 1. Down, AJ. Cyflymder yn cynyddu. Nath o fan fanna. OJ! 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 Down, OJ! Mae'r gêm yma'n anodd, mae'r peli'n gyflym iawn. Mae'n gyflym nawr! Mae'n gyflym nawr! Geiliad i fynd! Down, OJ! Down, boy! OJ! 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 Diwedd cryf, Jacob. A ffeil yn ei wyneb. Dyma uchafbwyntiau Jacob ar y platfform cydbwyso. Be 'di'r sgôr ar ôl y rownd yna? Bro Eirwg. Tom o'r Nant, sut mae'n edrych? Am y tro cynta yn y gêm, Tom o'r Nant sydd ar y blaen efo 185 o bwyntiau. Sgôr Bro Eirwg 170. Mae mor agos a mae yna un rownd ar ôl. Rownd lle all bob dim newid. Mae'n amser am y wal goch. Yn y rownd ola, cicia o'r smotyn i bawb yn y tîm. A'r nod ydi taro brics o'r wal goch i ennill pwyntiau gwerthfawr. Ond rhaid osgoi colli pwyntiau, achos mae yna brics efo rhifa minws yn y wal hefyd. Dim ond 15 pwynt tu ôl i ni, a mae unrhyw beth yn gallu digwydd yn y gêm yma. Boys, ydyn ni'n barod? Hels, ni'n barod. Mewn 3, 2, 1. Hywel ar y sgorbwrdd yn syth. A Jacob hefyd. Shot Lloyd, ond ti di colli pwyntiau. Sori, cwd dan ennill y pwyntiau nôl a mwy. Os am stopio nhw rwan. Team Black!
Ooh, team left, come on! Team left! Dim lot o amser ar ôl! Dim lot o... O na, dwi'n gweld pwyntiau minus eto. Dymchwel y wel goch. Dim problem i Ysgol Bro Eirwg wrth iddyn nhw a Lloyd ennill pwyntiau a cholli pwyntiau hefyd. Ond sut fydd y gêm yna'n effeithio ar y sgôr terfynol? Gêm o'r dydd. Mae'n agos. Sut ydych chi'n teimlo? Hapus. Da chi'n hapus? Da chi'n gyffroes yn y gêm ola yma? Be di tactics ni? Cael yn galed. Smasho, ie. Ia, mor galad â phosib. Reit, Heledd, da ni'n barod i smasho hi. Tw mor Nant, ewch amdani, mewn 3, 2, 1. O na, Maxen, ti'n misio honna? Can pwynt yn hongen o'r wal, ond diolch yn cyfri tan iddo fo ddisgyn. Dal i hitio'r wal! 10 pwynt, ond ydy'r can pwynt heb symud. Marad nesa! 30 Pwyntiau pwysig, Huw. O, mae'r gêm ar chwal. Dwi'n ni'n bed i'r sgwr. Ymdrech wych gan tymor Nant i gicio'r brics allan, ond yr un gwerth 100 o bwyntiau'n sownd ac yn gwrthod disgyn. A'r tîm oren fydd pencampwyr Tekkers heddiw? Wel, am rownd ola gystadleuol, felly gawn ni weld be mae hynny wedi wneud i'r sgôr. Da ni'n mynd i fynd at tymor Nant gyntaf gam na chi sydd ar y blaen ar hyn o bryd. Eich sgôr terfynol chi ydi... 200 o bwyntiau! Reit. Dim yn drwg. Nathoch chi sgorio 15 o bwyntiau fanna, achos mi nathoch chi hitio lot o rifan negyddol yn anffodus. Na, gymryd y bai am hynna. Ond, ella bod eich tîm chi wedi wneud yr un fath. Sgwni. Sgôr terfynol Bro Eirwg ydi... Y sgôr terfynol Bro Eirwg 305 pwynt. Tymor Nant 200. Lloyd yn cipio'r gêm i ennill pwynt pwysig ar y tabl capteiniaid. Da ni hanner ffordd yn y gystadleuaeth rwan ac mae ganddo fo a Huw a fi 2 bwynt yr un. Dwi'n nerfus. Da iawn i Ysgol Tymor Nant am gêm wych. Ia, llongyfarchiadau mawr iawn. Unwaith eto i griw Ysgol Bro Eirwg! Mae mwy o Tekkers ar S4C Click a BBC iPlayer, felly gallwch chi wylio fe gymaint o weithiau a chi eisiau. Ond mi fydd Tekkers yn ôl yr wythnos nesaf pan mae 2 dîm arall yn cystadlu yn ein gema gwirion ni i ennill y tlws. Tan wythnos nesaf, tara!